Afrika ve Asya'nın birçok bölgesinde analar evlatlarını bir damla suya hasret kalıp kaybediyor, çocuklar susuzluk yüzünden yetim kalıyor. Bu coğrafyalarda acılara rağmen umutlar yeşermeye devam ediyor. Desteklerinizle açılan su kuyuları vesilesiyle iyiliğe hasret kalplere su serpiyoruz. Bu mazlum topraklara hep birlikte umudu taşıyoruz. Sayenizde su problemleri çözülen kardeşlerimiz normal yaşantılarına devam edebilecekler, yetişkinler çalışabilecek, çocuklar da okullarına gidebilecek. Nice hayrı daha birlikte gerçekleştirmek dileğiyle, mazlumların duasında yer alan bağışçılarımıza minnet ve şükranlarımızı sunarız. Vuslat kavuşmakni güzel olarak Allah razı olsun. Vuslat kavuşmakni güzel olarak Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Türkiye. Teşekkür ederiz. Türkiye. Assalamu alaikum. Vuslat kavuşmakni güzel olarak Bangladeş'te Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adına nebi suku sunaslı yapıyoruz. Elhamdülillah. Alhamdulillah. Bu projenin asıl başına vesile olan hissedarlar Saliha Jeki Koday, Turgut Guven, Mevlud Han, Kurbaba Kuchuk, Shoner Gundus, Asli Han Ademaolu, Ummu Zeynep Afshar, Nurjan Dumanolu, Nafiye Husni Kilins, Turgay Ojen, Ayşe Akturan, Omer Chatar, Nazir Kumas, Sherdar Ashikos, Ainul Chamlija, Sinan Ashikolu, Haluk Bayrak, Burhan Janli, Firdevs Keshaolu, Bun Amin Gulluje, Nurullah Karachi, Buner Aralan, Oa Ozdemir, Sundush Artis, Nurjan Gundodu, Sultan Ataman, Kamine Bulen, Hakan Jan, Mualla Jan, Ilhami Jan. Bu projenin Başa. Allah razı olsun. Amin. Günahlarımızı affeylesin. Amin. Allah'ın çalışmalarımız kabul eylesin inşallah. İnşallah. Amin. Amin. Vefat edenlerin ruhuna El-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Vuslat Derneği. Kavuşmak ne güzel.